de Lomas de Zamora, Buenos Aires, interpretaron el tango de Paulos y Rubinstein, Inspiración. Vamos a continuar con el certamen presentando ahora a los participantes número 9, señores del jurado en el rubro dúo vocal. Su nombre, Los Sonidos del Quetec. Llegan desde sede Junín, provincia de Mendoza. Interpretarán Regreso a la Tonada, tonada de Tito Francia. Sobre el escenario, señores del jurado, participantes número 9, rubro dúo vocal. De sol a sol por la sangre, como cantaba la vida en la raíz de mi padre. Cogollo de vida nueva, la vida es una tonada. No quiero cantar olvidos y recordar lo que amaba, porque son como dos muertes, el olvido y la distancia. De lejos me queda cerca volver cantando tonadas. Una ronda de todas le hace ronda los sausales, y soy niño de nuevo, magia en la tarde, pájaro y canto, cueca en el polvaderal. A Mendoza enamorada, mi canto regresará. Mendoza, tierra de vendimias, perfume a jarilla, esfuerzo de manos. Mendoza, guitarras, cuecas y tonadas, para vos mi canto y el sentir cuyano. Voy de paisaje en el alba y me parezco al paisaje. Por fuera el verde del clima, por dentro el sol de la sangre. El paisaje va conmigo y es un hermoso habitante. El viejo viento de otoño, compadre de los nogales, me trae cuando regresa la dulce voz de mi madre. De tanto cantar tonadas, ya soy pariente del aire. Una ronda de torcasas le hace ronda los sausales, y soy niño de nuevo, magia en la tarde, pájaro y canto, cueca en el polvaderal. A Mendoza enamorada, mi canto regresará. Regreso a cantar tonadas. Eran los participantes número 9, señores del jurado en el rubro dúo vocal. Su nombre, Los Sonidos del Quetec.
llegaban desde sede Junín, Mendoza, e interpretaban Regreso a la tonada de Tito Francia. Vamos a continuar en esta magnífica